Ini kucingku namanya kucingku. Dan satu lagi nggak tahu dan ini mau aku cari. Hai guys. Ini adalah namanya. Hai guys. Aku lucu. Aku namanya kucingku guys. Dan ini namanya kucingku. Ini gemoy kan? Gemoy kan ini? Gemoy loh. Hei gitu. Dan ini aku belajar lagi dulu. Dan ini aku akan kucingku. Dan ini nggak tahu guys. Mana lagi lah? Kucingku. Tadi abangku sini. Abangku. Nampak di situ dia, nggak tahu. Oh di situ dia tadi. Kamu nggak ikut kucingku.